Upernaviup eqqaani nunaqarfimminuussuarmi sapaatip akunnerata siuliani uuliakoortoqarnerata kingorna uulia imaanut kuuttoq upalungaarsimasunit salinneqarpoq. Ullaaq allat atugassat taavunga umiatsiamik ingerlanneqarput. Marlunngornermi TV-kkut nutaarsiassaatigut aallartippagut, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. 31-nik ukiulik politiiusimasoq Qaqortumilu suloqarnermik sungiusaasuusimasoq ukiuni tallimani qaammatinilu arfinilinni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Angut 31-nik ukiulik Nikki Eriksen Nathansen Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianit ualeq manna ukiuni tallimani qaammatinilu arfinilinni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Eqqartuunneqarnera kannguttaatsuliorneranut arlalinnut niviarsissanullu suloqarnermi sungiusaasuuffigisaminik pinngitsaaliilluni atornerluisimaneranut tunngassuteqarpoq. Inatsisinik unioqqutitsinerit 2022-mi aprilimit 2024-mi septembarimut pisimapput. Pissutsini 18-ini unnerluutigineqartuni angutip sungiusaasuusimanera kiisalu politiiusimanera unnerluussisussaatitaasup Ane Meulengrachtip pingaartippaa. Unnerluussisussaatitaasup oqarnera naapertorlugu angut atorfini aallaavigalugu akuersisussaatitaanermut pinngitsaaliinermut kingunerluutitigullu qisuariaateqarnermut tunngasunik immikkut ilisimasaqartuuvoq. Taamaammat Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi ukioq manna marsimi eqqartuussinermi pineqaatissiissutigineqartumit, tassa ukiunik tallimanik qaammatinillu arfinilinnik sivisussuseqartumit sivisunerusumik pineqaatissinneqassasoq isumaqaraluarpoq. Jeg er selvfølgelig tilfreds med, at landsretten i det store hele har fundet tiltalte skyldig i overensstemmelse med Unnerluutigineqartumut unnerluussissummi pineqartuni tamangajanni Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiata pineqaatissiinera soorunami naammagisimaarpara. Kisianni isumapiloqarneq tunngavigalugu tatiginnilersitsiniaasimasutut pinngitsuutitsipput, tassanilu eqqartuunneqartariaqarsorigaluarpara pineqaatissiinissamut piumasaqaatit naammassineqarsimasorigakkit. Angut sakkukinnerusumik pineqaatissinneqarnissaa 31-nik ukiullip illersuisuata eqqartuussissuserisup Finn Meinelip piumasarigaluarpaa. Nuummi angut utoqqaliarsaartoq savimmik kapineqartoq politiini pigaartut pisortaat Aputsiaq Hansen oqarpoq. Savimmik kapisisoqarsimasoq pillugu unnuaq marlunut qiteqqutilersoq politiit nalunaarfigineqarput. Angutip inuunera navianartorsiunngilaq, kapisisuusorisarli toqutseriartutut pasivarput, pigaartut pisortaat oqarpoq. Kapisisuusorisaq 18-it inorlugit ukioqartoq politiit paasissutissiissutigaat, susoqaqqissaarsimanersorli angutillu marluk imminnut ilisarisimasariinnersut suli oqaatigisinnaanagu pigaartut pisortaat oqarpoq. Misissueqqissaaleruttorpugut kapisisuusorisarlu ippassaq tigusarisarput Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi ullumi kingusinnerusukkut sassartinneqassaaq, Aputsiaq Hansen ullaaq oqarpoq. Nuna tamakkerlugu nakuusernerit sisamat nalunaarutigineqarsimasut politiillu angerlarsimaffinni eqqissiviilliornertut nalunaarsorneqartunik arlalinnik ulapputeqarsimasut pigaartut pisortaata oqaluttuaraa. Nunatsinni suliffeqanngitsut pisartagaasa appartinnissaannut Naalakkersuisut suliniutaanut SIK isumaqataanngilaq. Suliffissaaleqisut ajornerusumik pineqarnerisigut nunatta aningaasaqarnera aaqqinneqarnavianngilluinnarpoq. Maani nunami atugarissaarnerulernissaq sulissutiginiarsiuk aningaasarsiat qaffanniarsigit inissianullu akiliutit appartinniarsigit qineqqusaarassi sorpassuarnik neriorsorpatsigut tamatta atugarissaarnerulernissatsinnik oqariartorlusi. SIK-p siulittaasua Jess G. Berthelsen tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allappoq. Upernaviup eqqaani nunaqarfimminuussuarmi sapaatip akunnerata siuliani uuliakoortoqarnerata kingorna uulia imaanut kuuttoq upalungaarsimasunit salinneqarpoq. Uuliakoorneratalu kingunerisaanik nunaqarfimmi tunitsivik matusariaqarsimavoq. Nuussuarmi Nukissiorfiit Tankeqarfiata aqqutaa sapaatip akunnerata siuliani putuneqarpoq Tankillu eqqaanut imaanut kuulerluni. Uuliap aniaffia matuneqareersoq Upernavimminngaanniillu upalungaarsimasunit saliineq suliarineqartoq upalungaarsimasut pisortaata oqaatigaa. Sulineq ingerlavoq. Taamaallaat ajornartorsiutaaginnarpoq uani seeqqani ujaqqaniittoqarnerani imaaliallaannaq maskiinat atugassat qanoq pisinnaatigineri. Upernavimminngaanniit qatserisartut suliffeqarfik namminersortoq suleqatigalugu saliineq ingerlappaat. Atorneqarput opsugningsmaterialit ukua soorlu, qanoq taamaappavut, svampitut isikkoqaasapput immamiitinnaapput kisianni uulia kisiat millittarpaat. Suliaq sukkanerusumik naammassiniarlugu immikkut atortussanik tikisitsiniarput. Aamma ullaaq allat atugassaat taavunga umiatsiamik ingerlanneqarput. Uani eqqarsaatigalugu immami ilisakkat suna milligutsisartut imaluunniit uuliamik. Uuliakoornerup kingunerisaanik nunaqarfimmi suliffeqarfiit ilaat matugallartariaqarpoq. Ippassaq allatut ajornartumik fabrik matusariaqarnikkiivoq. Qamunga fabrik ataanut angikkami tamanna sulaari tipersoormik fabrikkiminngaanniit. Nunaqarfiup aalisakkerivia ullormut 16 tonsinik tunitsivigineqarsinnaavoq. Matoqqatinneqarnera aalisartunut nunaqarfimmiunullu sunniuteqarpoq. Soorunami aalisartoqisoriarput. Kisianni allatut ajornartumik taama aalajangiivugut qamani fabrik eqqaani aneeraani panertereernermi tipeqarnermi sulaara. Taavalu fabrik ataanut angilluni. Uuliakoorfik tamaat piiarniarnera sivisusinnaasoq immallu ulittarnerata annertunerulersipasittaraa upalungaarsimasut pisortaat nassuiaavoq. Uulia tassaniikkami seeqqat ujaqqat ataanni piiarami naatsimi. Taava ulittarnerit angigaangamik uulia nutaaq soorlulu allat kuuttut isikkoqartitsisarami immami. Uuliakoorfiup salinneqarnerata naammassinissaa ullulersinnaanagu Bjarne Markussen oqarpoq. Taamaattoqaqqinnissaanullu sillimaniarnerusoqartariaqaraluartoq nunaqarfiup aalisakkeriviata pisortaa isumaqarpoq. Ila atattut tikillugit sillimasoqartariaqarpoq. Suut unitsiinnariarlugit aattoqalersallu. Taamaaliniarpugumik oqaluinnaleraangama ilungersunartarnermut. Nunanit allanit pisunut maanna saallatsiassaagut. Bangladeshimi sakkutuutsimmisartua sungiusarnermi nalaani ippassaq ataasinngornermi nakkarmat inuit 31 toqupput. Meeqqat atuartut 25 ilinniartitsisorlu toqusunut ilaasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Ajunaarfiusullu eqqaani atuartorpassuit ilaqutaasullu ullumi marlunngornermi katersuupput. তো কালকে যখন এখানে জিনিসটা আসছিল, Timmisartoq ippassaq qanilliartornerani pitungaarmat takorloorsinnaanngilalluunniit allaanngilaq siutitit qaalivissut. 5 sekundit ingerlaneranni timmisartoq eqqannguannut maanga nakkarpoq. Atuaqatikkali qanoq pisimanersut paasiuminaatsippara. Tassanngaannarlu inneq annertooq meeqqat atuarfianniittoq takuara. ফেটে, আগুন ফেটে এই উপরে উঠে আসছে। Timmisartup nakkarneranit inuit 171 uutitersimasut aqqunartitersimasullu oqartussanit oqaatigineqarpoq. Doktor Martin Luther King Juniorip 1968-imi Memphisimi toqutaaneranut tunngatillugu paasissutissat isertuunneqarsimasut 230.000-init ikinnerunngitsunik qupperneqartut Donald Trumpip allaffeqarfianit saqqummiunneqarput. Præsident Donald Trumpip præsidentitut ivertinneqatsiareerluni januaarip 22-ani pisinnaatitsilluni atsiorpoq. Paasissutissat isertuunneqarsimasut saqqummiunneqarneranut tunngatillugu Martin Luther King Juniorip qitornaasa marluusut ataatartik eqqaamaneqarneranut allannguisinnaanera ernumanartoqartikkitsik oqaatigereerpaat. Tassalu unnummut Qanoruumit nutaarsiassaatigut. Aallakaatitassiaq inoqutigiinnut tassuugu takutinneqartussaq qilanaartuutigisinnaavara. Tassani qarasaasiat nutarterneqartuartarneri ilaatigut sammineqassapput. Unnussiorluarisi.